kembali lagi di channel aku. Aku kan hanya ingin memberitahu bahwa aku akan menggunakan props ini dan props yang lain-lainnya untuk membuat drama. Dan aku lagi edit drama-dramanya guys. Jadi untuk jawab pertanyaan kalian, aku akan juga menggunakan props ini karena props ini menurut aku tuh indah. Oke, segini aja guys. Terima kasih. Makasih udah nonton. Thank you so much. Bye bye.